gelsin. İyi, iyi, iyi. İşte küçük yazılışı. Bu da büyük yazılışı. İ harfini çok sevdim. Peki biz İ harfiyle neler yazabiliyoruz bakalım sevgili arkadaşlarım. İşte İ ve I sesini birleştirince İl. İ ve seslerini birleştirince İn. İn mağara demektir sevgili arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz? Şimdi başına koyalım. Arkasından İ sesimiz gelsin. Ni. Başına koyup arkadan İ sesimiz gelince li. Bakalım başka hangi heceleri yazabildim? İ, nin. L, İ, L, lil. I, İ, lin. Biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Sevgili yazarımızın adını da yazabileceğiz bu şekilde. Birazını ama olsun yazabileceğiz. Birazdan bakacağız nasıl yazdığımıza. Ama şimdi sırada ile, ile, eni, eni, ili, ili, eli, eli, ani, ani, elin, senin elin. Ve bir arkadaşımın adı geliyor. Ali. Ali. Teşekkür ederim sevgili yazarım. A'yı büyük harfle yazmışsınız. Çünkü özel bir isim. Önemli değil. Ben teşekkür ediyorum beni uyardığın için. Şimdi sırada İlan. İlan. Yine bir arkadaşımın adı geliyor. Nail. Nail. Evet, sesi yine büyük yazılmış. Çünkü özel isim. Ağrısı var galiba. İnle, inle, inliyor. İnen, inen. Lila, lila. Bayılırım lilaya. Lila benim saçımdaki kurdelelerin rengine benzer. Enli, enli. İşte yazarımızın adının yarısı. Nil, nil, nili, nili. Bakın büyük harfle yazılmış. Sizin adınız Nilay mıydı? Bu da Nil. Espri yaptım sevgili arkadaşlar. İşte Nil. Ben çok severim. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Ninni. Ninni. Ve ni ne ne. Yaşlı nine ne. Yaşlı nine ne. Şimdi de en çok sevdiğim sırada. Aile. A, I, le. A, I, le. Aile. Canım ailem. Sizi çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Çok çalışmayı